Хаумыгыз, кадерлі достар. Здравствуйте, дорогие друзья. Я вновь выхожу на связь и продолжаю читать пьесы молодых драматургов Республики Башкортостан. Я служу режиссером-постановщиком в Стерлитамакском башкирском театре театрально-концертного объединения вот уже много лет. И наш театр всегда назывался по праву открывателем имен. Раньше особенно про это часто говорили. И я думаю, что и этот мой проект также способствует укреплению именно этого имени, звания, что мы открываем новые имена, мы их являем миру. У нас несколько прошло лабораторий, где могли свои силы испытать и молодые режиссеры. И поэтому вот с уверенностью могу сказать, что мы идем в ногу со временем, развиваемся, у нас много чего интересного происходит. И вот я продолжаю читать вам молодых драматургов, пишущих на башкирском языке авторов. Я надеюсь, вы их по достоинству оцените. И спасибо за те комментарии, которые были написаны под предыдущей записью. Они меня мотивируют прежде всего, и я понимаю, что просмотры есть, и люди смотрят, слушают. Мне бы хотелось, конечно, чтобы вы побольше, более профессиональнее, что ли, обсуждали, говорили свое мнение о персонажах, о характерах, о сюжете, об авторе, и помогли нам дальше продолжать, улучшать и работать над данным произведением. А сегодня я вам прочту пьесу еще одного замечательного молодого творческого человека, автора, поэта Рашида Зайнуллина. Он написал пьесу, которую мы обсуждали на секции молодых драматургов Союза писателей Республики Башкортостан. И эта пьеса получила хорошие отзывы, и мне она действительно тоже нравится. Итак, шулай итеп, өмет менән көтәм әле. Катнашучылар: Гөлназ туташ, карттар йортында шәфкать туташы. Хөсәен карт, 70 яшьтәрдәге карт, кырысырак, гаделлек даулаусы, касандыр колхозда бригадир булып эшләгән. Шәмсетдин карт, 80 яшьтәрдәге карт, һаңгыраурак, хәйләкәрерәк, күндәм. Фәүзия әбей, 65-70 яшьтәрдәге әбей, колхозда һавынсы булып эшләгән. Кызы калала көн итә, әмма кайтып күренгәне юк. Әбей уның үзен кайтып аласыгына ышана. Ырысбай карт, 65 яшьтәге карт, Фәүзиянең яшьлек яре. Әклимә, 35-40 яшьтәрдәге хатын, Фәүзия әбейнең кызы. Озатучы, Әклимәнең ире, фельдшер. Ут яна, таң ата, алыста әтәс кычкырган тавыш ишетелә. Курай моңы яңгырай, карттар йорты. Бүлмәлә ике карт һәм әбей утыра. Әбей ситтәрәк нимәлер бәйләй. Телефон шылтырай, әмма ниңәлер берәү дә уга якын бармай. Бына ишек асылып китә һәм караучы катын килеп инә. Гөлназ туташ шәп-шәп атлап килеп инә. Ата, Хөсәен агай, нигә телефонды алмайһыгыз? Телефонды колагына куя ла кире һала. Һезне тәки күсерергә булдылар. Эй Аллам, карттар йортын ябалар дигән карар сыккан. Хөсәен карт, атага кайда күсерәһегез? Фәүзия әбей, йөрөйне шул шыбыр-шыбыр һөйләшкәндәре ишеткеләп калгандай булгайным. Яңлыш ишеткәнмендер тиһәм. Хөсәен карт, гынак шомлыгы. Безне бүген я иртәгә теге дөньяга күсәргә торган карттарны әллә кайда яһәнәмгә озатмаксылармы? Шәмсетдин карт, кайда күсерәләр безне? Кайда? Район үзәгенәме әллә? Һаңгыраурак шуга кулын колагына куеп кычкыра. Фәүзия әбей, күк ишеңә район үзәге. Күңелеңне киң тот. Кытай сигендә яткан бер районга ебәрмәкселәр. Безне карарга аксабыз юк диләр. Хөсәен карт, ничего подобного. Бер кайда ла китмәйм, минең хокукым бар. Үзем кайда теләйм, шунда үләсәкмен.
Шәмсетдин карт, безне үлтерергә илтәләрме әллә? Тагы кычкыра, үзе аптырап теге өсәүгә карый. Гөлназ туташ, бында безнең бер генә гаебебез юк, Хөсәен бабай. Без үзебез эшсез калабыз, кыскарталар тинеләр. Фәүзия әбей, күрәһеләр бар икән. Карт көнендә дәүләткә карап торгас шул була инде. Иларга итә, илай алмай, күзләреннән яшь сыкмай. Эт типкеһендә йөрергә генә калдымы инде хәзер? Унда безнең кемгә кәрәгебез булһын? Хөсәен карт, үзеңнең калалагы кызыңа ла кәрәкмәгәс, унда һин кемгә кәрәкһең? Безне шунда гына алып барып дөмөктөрергә итәләр, иманым камил. Юк, мин риза түгел. Минең ризалык ала алмаячаксыз. Балаларым, әбием йөрләгән ердә үләсәкмен. Бер кайда ла бармаем. Гөлназ туташ, кыскырынмагыз әле Хөсәен бабай, тавышы колакты ярып кына бара, тавышыгыз. Барыбер түрәләр кушканса булса. Шәмсетдин карт, миңа кайда үлһәм дә барыбер кул илтәй. Шулай да әбитнә. Фәүзия әбей, колхозда 10 яшьтән шуның өчен тир түктекме? Ул ил яшәһен дип үгез егеп йөр һөрдек, агач кайры ашап ашкаданды алданык, әмма эшләнек, яхшы тормыш эзләп сыгып китмәнек. Аллам, хәзер тормыш яхшыргайны, без кәрәкмәйбез икән. Гөлназ туташ, Фәүзия инә, унда ла шул карттар йорты, хатта комфортныйрак тидәр, безнекен ябырга кушкастары ни хәл итәһең? Хөсәен бабай, Хөсәен карт. Унда барып үлергә генә каласак. Сит тарафта кемде беләм мин? Монда исмаһам бесәй менән этенә тиклем таныш. Иртән урамга сыкһам, кайрат тауга карап күңелде юатам. Унда яланда карап иларга гына каласак. Балам, бында ук агу алып үлтер дә куй инде, этләтмә карттарды. Фәүзия әбей, язмыш, былай да какты безде. Ана башкалардан күз төбәп барыр кешеһе бар. Аркаһыннан кагып һөйөр янсәрләре бар. Минең, Шәмсетдин карт. Фәүзия һинең лә бар түгелмени? Фәүзия әбей, барын бар да ул, тик алыста гыналар шул. Бер косаклар инем дә шул үзләрен. Яр ризыктары дөнья ситендә булгас ни хәл итәһең? Хөсәен карт. Башкаларның баллары Себердән дә кайтып йөри. Һинекеләр үзеңде бында ыргыттылар да олактылар. Дөнья сите имеш. Кәрәккәнең юл уларга, шуга һин бында. Кәрәккәнең юк уларга, шуга һин бында. Аракыга алмаштыргандар үзеңде. Фәүзия әбей, һин картлас авылыңды ипләп ас. Балама гаип ташлар алдыннан аның төнең төшенһәң, яхшылык булыр ине лә бит. Ни хәл итәһең? Килеп алырлар бер. Бына көнләшеп утырып калырһың әле. Хөсәен карт авыл эсеннән мыңгырдай. Алырдар, алмай да ни. Был йорттан безне күтәреп кенә алып сыгырдар инде. Кәртә артына алып барып ыргытыр өчен. Кыскырып ебәрә. Ничего подобного, бер кайда ла бармаем. Ошында үләм. Гөлназ туташ, Алла, эскеренә тавышыгызды йөрәгем туктый бит. Тыйлыгыз әле, Хөсәен бабай. Шәмсетдин карт, әйберләрне йыйнай башларга кирәк булыр ахыры. Нигәлер харыктар менән бергә көтүсе мине лә дала ягына кыбылай тип төш күргәйнем шул. Бакһаң, ысынга булган икән. Гөлназ туташ әйткәндәй, тагы бер яңлык. Бүген яныгызга бер иптәш киләсәк. Шәмсетдин карт, кем өстән төшәсәк? Тагы кулын колагына куеп кыскыра, фәрештә төшәсәкме? Шул гына коткармаһа? Фәүзия әбей, гөнаһ шумлыгы. Хөсәен карт, Гөлназ кызым, уныһы кем тагы? Үзегез безне ялан ягына улактырырга итәһегез. Гөлназ туташ, район үзәгеннән бер карт бергәндә. Ул да һезнең белән бергә китәсәк инде. Кайда бараһың? Бына килеп төшер бугайын. Хөсәен карт, димәк, тагы берәү өстәлә инде безнең күсмә полкка. Юньле адәм булһа ярай да. Фәүзия әбей, карттардан күбрәк булһа, япмас инек йортыгызды дигән бит башкалар. Бәлки шуның өчен киләләр, Гөнаһ шумлыгы. Безнең күк караусыз калгандыр күбрәк булһа гына. Дәүләт хәзер акса бүлә икән. Гөлназ туташ, Фәүзия инә, үкенескә каршы бу карттың безгә килүенең генә бер ниндәй дә үзгәреш булмаячак шул. Улны ла шул сарыһыздан көннән ибәргәндәр. Миңа эштән китергә кирәк буласагына уведомление тоттырырлар да инде. Димәк, барыбер һезне күсерәсәктәр. Шәмсетдин карт, эштәр хөрт икән атау. Гөлназ туташ, кайгырмагыз, Шәмсетдин бабай. Унда ла шул безнең күк кешеләр көн итә инде. Ярай, мин кунакты каршылайм әле, сыга. Фәүзия әбей, бахыр кунагыбыз да үзен ни көтөрен белмәйдер әле.
Шәмсидин карт, рәхәтләнеп карттар йортына килеп тә төшөр күтенәләр, шарт илтерҙәр. Бар, ялан ягына дуй дип хыхылдап көлә. Фәүзиә иманһыҙ, ауыҙыңды ел алһын, ауыҙыңдан ел алһын. Хөсәйен карт тәҙрәгә ҡарап, ана, ниндәйҙер УАЗик килеп туҡтаны буғай. Ҡапҡа алдына. Моғайын, яңы күршене килтергәндәрҙер. Ҡаршы сығайым булмаһа, Шәмсидин карт. Әтү мин дә һинең менән сығып эленәйем әле. Креслонан тора, билен тотоп бөгөлөп китә. Әллә билем? Фәүзиә, Шәмсидин, һиңә күпме тылҡырға була? Билең ауыртҡас, ипләберәк ҡуҙғал. Шәмсидин карт. Фәүзиә яңына аптырап ҡарай һәм тағы ла ҡулын ҡолаҡ артына ҡуйып ҡысҡыра. Ашыңа күберәк тоҙ һал тиһеңме? Атаҡ-атаҡ тоҙ һалғандай ғына бил ауыртыу бөтһә инде. Фәүзиә асыуланып, кит, һин һаңғырауға һүҙҙем әрәм иткәнсе, икенсе яҡҡа борола. Шәмсидин карт менән Хөсәйен карт бүлмәнән сыға. Фәүзиә ултырып ҡала һәм ҡулына тағы ла бәйләмен ала ла бәйләй башлай. Фәүзиә, Алла, күрәсәктәрем бар икән. Осы ҡырый булмаған далала һуңғы төйәгемде табырға яҙҙыммы ни, йыр-һуҙа. Таштуғай, һинең ҡамышыңды, еҙ ҡурай итеп тартайым. Таштуғай, һинең кәкүктең юҡ. Үҙ Уралҡайыма ҡайтайым. Ҡыҙым, һине бер күреү өсөн интизар булдым бит. Күрәсәктәребеҙ шулдыр инде. Күҙ йәштәрен һөртә. Шул ваҡыт ишек асылып китә һәм унан Хөсәйен менән Шәмсидин карт күренә. Шәмсидин карт йүнле әҙәм икән тиһәм, асыу йөҙөнә сыҡҡан. Хөсәйен карт, танымайым үҙен, кем булды һуң? Шәмсидин карт, танытыр, атаң башы, көт тә тор бына. Арттан Ырыҫбай карт күренә. Ырыҫбай карт, баранһыла, сәләм бирҙек. Хөсәйен карт, әссәләму ғәләйкүм, ҡорҙаш. Фәүзиә боролоп ҡарай һәм ҡапыл тертләп китә. Ҡулынан бәйләме иҙәнгә шыуып төшә. Ырыҫбай карт, атаҡ, һин дә бындамы ни, Шәмсетдин? Мин һине күптән шытҡан икән тиһәм. Шәмсидин карт, шыттырырмын мин һиңә. Ырыҫбай карт Фәүзиә яғына ҡарап, ҡарсыҡ, һине лә сырамытҡан кеүек булам. Атаҡ, Фәүзиә, һинме был? Хатта туҡтап текләп тора. Фәүзиә, былай атам менән әсәм ҡушҡан исем Фәүзиә ине. Ҡартайыуҙан яңылышмаһам. Ырыҫбай карт, мин бит был, Ырыҫбай, танымайһыңмы ни? Юҡтыр, танымайһыңдыр. Шәмсидин карт, һине эте лә, бете лә танырға тейештер шул. Күҙ алдына мығырҙай. Фәүзиә, таныһам ни. Хөсәйен карт, әйҙә, Ырыҫбай ҡорҙаш, карттар йортона рәхим иттек, тиҙҙән бөтәбеҙ лә бынан ҡыуалар шул. Шәмсидин карт, һинең һымаҡ йүнһеҙ әҙәм менән дала яңы Себер һымаҡ булыр инде был. Хөсәйен карт, нимә тиһең, Шәмсетдин? Ырыҫбай, атаҡ, ҡайҙа ҡыуалар? Хөсәйен карт, күсерәләрҙе бынан. Ялан яғындағы карттар йортона күсерәләр. Оптимизация. Ырыҫбай карт, мин бында рәхәт тормошҡа килдем тиһәм, осонан тот. Хөсәйен карт, бирер рәхәтте ялан яғындағы ыжғыр бураны. Ырыҫбай карт, беҙ буранға ғына бирешә торғандарҙан түгел, унда ла кәрәк булһа, тау ойоп ҡуйырбыҙ. Шәмсидин карт ҡиғылдап көйә. Тау булып үҙең ятырһың инде. Ырыҫбай карт әйберҙәрен урынлаштырып бөткәс, Гөлназ туташты күреп инәйем әле. Шәп бисә бит, Шәмсидин карт яғына ҡарап күҙ ҡыҫа һәм сыға. Шәмсидин карт, ҡороғор әҙәм. Фәүзиә, кит, юҡты һөйләмә, Шәмсетдин. Хөсәйен карт, ниндәй зыяны тейҙе уның һиңә? Шәмсидин карт, ағарған сәсебеҙҙе ағартасаҡ был әҙәм аҡтығы. Кем икәнлеген белмәүең яҡшыраҡ. Хөсәйен карт, ҡаңғырма әле. Шәмсидин карт, кеше түгел, эттең эте, ғаиләһен, минең һеңлемде алдап ташлап сығып киткән әҙәм аҡтығы. Шул ғына уның башына етте. Унан алда ла әллә нисә ҡатындың яҙмышын боҙоп киткән бит ул. Хатта улы ла бар тип һөйләнеләр. Уның хәҙер был әҙәмде күргеһе лә килмәй тиҙәр. Хөсәйен карт, кит, юҡты. Шәмсидин карт, ышан. Ышанмаһаң, хәлем юҡ. Хатта төрмәлә лә ултырып сыҡҡан әҙәм ҡалдығы бит ул. Кешене алдап аҡса йыйған. Фәүзиә, юҡсы, уның үҙен тишек түмәнгә ултыртҡандар тип ишеткәйнем мин. Хөсәйен карт, улай икән. Шәмсидин карт, мин беләмме уны, әллә һинме? Так что көтөгөҙ ҙә тороғоҙ. Күрәсәктәребеҙ алда әле. Ялан яғына күсереүҙәре белән бәләнең бәләкәйе булған. Бында уҡ бөтәбеҙ лә шытып ятмаһаҡ ярай ҙа. Хөсәйен карт, кит, арттырма әле, Шәмсетдин. Шәмсидин карт, шыттырмайым. Аллам, ысынлап та донъя башы менән түңкәрелдем икән. Үлеп өлгөрмәй ҡалдым. Хөсәйен карт, ысынлап та бөтәһе лә һуңғы мәл бигерәк
Күткәре шул. Фәүзия әбей үз алдына. Күткәре тормышты күрергә язмаган һеҙгә. Булмаһа сығып инәйем, тороп сығып китә. Шәмсетдин ҡарт күҙ йәштәрен һөртә. Эт тормошы менән йәшәлде, эт тормошы менән генә гүргә инермен инде. Хөсәйен ҡарт. Шулай, Шәмсетдин. Икеһе лә өнһөҙ. Ут һүнә. Икенсе сәхнә. Ут яна, шул уҡ бүлмә. Шәмсетдин, Хөсәйен, Ырғыҙбай ҡарт һәм ситтәрәк Фәүзиә әбей. Телефон шылтырай. Хөсәйен ҡарт барып телефонды ала. Хөсәйен ҡарт: «Әләү, әләү, ишетмәйем, кем кәрәк? Әләү!» Фәүзиә әбей: «Кем унда?» Хөсәйен ҡарт: «Этем белһен, шығырлап тик тора теге оста». Фәүзиә әбей: «Бик булмаһа берәйһе эләгә алмай азапланалыр. Хан замандағы телефон бит инде». Шәмсетдин ҡарт: «Күп булһа, Ғазраил шаярталыр ҡарттар менән». Асыулы. Ырғыҙбай ҡарт: «Әллә әйтәм, Хөсәйен, кәрт һуғып алайыҡмы?» Хөсәйен ҡарт: «Ҡаңғыртма әле, Ырғыҙбай. Таң һараһынан кәрт уйнай ҡайғыһы юҡ. Иртәгә дала яғына оҙатылырға торғанда, ни?» Ырғыҙбай ҡарт: «Кем еңә, далала Фәүзиә шуға булыр ине. Исмаһам», шарҡылдап көлә. Фәүзиә әбей: «Кит, йүнһеҙ, юҡты һөйләп, ни?» Шәмсетдин ҡарт: «2 көн эсендә йәнемде генә ашаның, Ырғыҙбай». Ырғыҙбай ҡарт: «Һиңә кәрт уйна тимәйем бит, ҡарт алаша». Шәмсетдин ҡарт ҡулын ҡолағына ҡуйып ҡысҡыра: «Үҙең һин аташаһың!» Ырғыҙбай ҡарт: «Ҡолаҡҡа ҡаты булһаң, шул инде», шарҡылдап көлә. Хөсәйен ҡарт: «Ярай, етте, Ырғыҙбай». Шәмсетдин ҡарт: «Һинең менән әрәпләшергә бөтөнләйгә теләгем юҡ». Гөлназ туташ инә. Гөлназ туташ: «Һаумыһығыҙ, нисек йоҡланығыҙ?» Хөсәйен ҡарт: «Шәпме, Гөлназ ҡыҙым?» Ырғыҙбай ҡарт: «Йоҡо булманы шул, ҡосағымда һеҙ етмәнегеҙ, Гөлназ туташ». Уны ҡосаҡларға ынтыла. Фәүзиә ҡарсыҡ: «Әстәғәфирулла». Шәмсетдин ҡарт: «Был бөтөнләй алйыған буғай», уфтана. Гөлназ туташ: «Ырғыҙбай ағай, оят түгелме һеҙгә?» Шәмсетдин ҡарт: «Уның оятты күптән йәһәнәмгә ятып ҡалғандыр инде». Йәһәнәмдә. Ырғыҙбай ҡарт: «Боронғолар ҡарт ҡуйынында ҡалас бар тип бушҡа итмәгәндәр». Хөсәйен ҡарт шарҡылдап көлә. «Ҡарттар йортонда йәшәгән ҡарт ҡорола Сухаринан башҡа бохта юҡ инде». Гөлназ туташ: «Иртәгә юлға сығабыҙ, әҙер булығыҙ. Юл оҙон, яҡынса 8-9 сәғәт буласаҡ тиҙәр». Ырғыҙбай ҡарт: «Гөлназ туташ, һеҙҙең менән мин офоҡ аръяғына юлланырға ла ризамын». Ул һиҙҙермәй генә тегене һыйпап ала. Хөсәйен ҡарт: «Йәһәннәм тишегендә инде ҡарт көнөндә мөйөш эҙләп йөрөйсә лә». Гөлназ туташ: «Юҡ, Ырғыҙбай ағай, мин һеҙҙең менән бармайым шул. Район үҙәгенән оҙатыусы буласаҡ». Ырғыҙбай ҡарт: «Эй, амаһыҙ». Шәмсетдин ҡарт: «Ауыҙыңды ипләп ас, холоҡһоҙ». Ырғыҙбай ҡарт: «Һинең симулятиканыңды беләй ҙә беләм. Кәрәккәнде ишетмәһәң дә, кәрәкмәгәнде шәп ишетә ҡолағың». Шәмсетдин ҡарт: «Унда һинең эшең булмаһын». Гөлназ туташ: «Ярай, әрәпләшмәгеҙ, ағайҙар. Бергә булырға күп тә ҡалманы бит инде. Һуңғы көндә матур итеп кенә үткәрәйек». Хөсәйен ҡарт: «Әйе, дөрөҫ һөйләйһең, һеңлем», ауыр итеп көрһөнә. Гөлназ туташ: «Мин һуңғараҡ тағы ла инеп сығырмын». Сыға. Ырғыҙбай ҡарт: «Һылыу бит, ни генә тимә». Шәмсетдин ҡарт яғына ҡарап күҙ ҡыҫа. Уныһы күрмәмешкә һалыша. «Заманында Фәүзиә лә балғалаҡҡа һалып йотмалы ине, эйе бит, Фәүзиәкәй?» Фәүзиә әбей ишетмәмеш булып ҡылана. Шәмсетдин ҡарт: «Шашты был аҙғын, тамам шашты. Кәкрене ҡәбер генә төҙәтә шул. Әйҙә, Хөсәйен, сығып инәйек». Хөсәйен ҡарт: «Әйҙә һуң, һауа һулап булмаһа, бәлки Ҡайратауҙы һуңғы тапҡыр күрәмдер бөгөн». Шәмсетдин ҡарт: «Әйтмә лә инде, Хөсәйен». Икәүләп сығалар. Ырғыҙбай ҡарт Фәүзиә әбей янына килә. «Фәүзиә». Фәүзиә әбей ишетмәмешкә һалыша. Ырғыҙбай ҡарт: «Фәүзиә, тим». Фәүзиә әбей тертләп китә. «Әй, әттәгенәһә нимә булды?» Ырғыҙбай ҡарт: «Миңә хистәрең һыуындымы әллә?» «Һыуындыламы ни?» Фәүзиә әбей: «Атаҡ, башыңа тай типтемме? 50 йыл ғүмер үтеп китте». Ырғыҙбай ҡарт: «Беренсе мөхәббәт онотолмай тиҙәр бит. Бына минеке һыуынмаған һаман». Фәүзиә әбей: «Кит, юҡты һөйләмә лә». Ырғыҙбай ҡарт: «Бер ҙә юҡты һөйләмәйемсе». «Тән ҡартайһа ла йөрәк ҡартаймай» тигәндәре дөрөҫ икән, Фәүзиәкәй. Ә һин һаман да шул уҡ килеш». Фәүзиә әбей: «Эйе, шул уҡ килеш», яулыҡ осо менән ауыҙын ҡаплап көлөп ала. «Ә бына һине яҙмыш ҡаҡҡылаған икән». Ырғыҙбай ҡарт: «Ҡаҡҡыламай ни, үҙең бит йәш һәм дәртле сағымда таш бәғер иттең». Фәүзиә әбей: «Үткәнде иҫләүҙән фәтүә юҡ, Ырғыҙбай». Ырғыҙбай ҡарт: «Йәнәһе лә мин йәш, йәнәһе лә мин аҡылһыҙ, Хөснуллаңа йәбешеп яттың, ә ул һине ташлап та ҡасты». Ана, Фәүзиә әбей: «Дөрөҫ уйлағанмын.
Һиңә һаман да акыл кермәгән. Хөснолланың Ходай кушкан язмышы шул буласак ни хәл шул булгас ни хәл итәһең? Гомерде һорап алып озайтып булмай. Рытбай карт, бына мине Ходай һинең менән тагы бер юкка гына осраштырманы, Фәүзия. Һине бер косаклап убый тураһында күпме юлдар хыяллана идем, көлә. Фәүзия абый, юнһез адәмгә әйләнгәнһең, Рытбай. Яшьлектәге Рытбай менән айырмаң җир менән күк кебек. Әдәпте бөтенләй онытканһың. Рытбай карт, мөхәббәт бөтәһен дә оныттыра шул. Дөресен әйткәндә, һинең бында икәнлегеңде ишетеп, һине бер күрү өчен генә килдем мин, Фәүзия. Фәүзия абый, башымды катырма әле, ана Гөлназ тотышты каңгырт, бик булмаһа. Шул вакыт Хөсәен карт ишектән инә һәм боларны тыңлап тора. Рытбай карт, Гөлназ туташка бәйләнер яшьтәрем үтте инде, уфтанып куя. Мине бит улым да үзенең янына сакыргайны. Гафу итте ул мине. Әйдә, атай, үзем белән яшәтәм тине. Баш тарттым. Чөнки яшьлек мөхәббәтемдең карттар йортында көн иткәнен ишеттем. Фәүзия абый, әкиятеңде һөйләмә инде, Рытбай. Һинең дә, минең дә берәүгә лә кәрәгебез юк. Шуга ла ошонда ултырабыз. Улы сакырган имеш. Рытбай карт, валлаһи, алдаһам торган урындан җир йотын иде. Бик күп серләрем бар, вакытыннан алда асмай, бик күп серләрем бар, вакытыннан алда асмай торайм әле. Көне килеп җиткәс болай да асалар. Фәүзия абый, бигрәк серле булып сыктың, Рытбай, кеткелдәп көлә. Рытбай карт, һәрберебезнең күкрәгендә асылмаган серләр хаклана. Уртаклашыр кешеһе генә юк. Һинең кызың кайда һуң? Фәүзия абый, алыс калала тора. Рытбай карт, нигә уга бармайһың? Әллә әсәһе уга хәзер кәрәкмәй булып сыктымы инде? Фәүзия абый, минһез генә имен аман торһалар да яхшы, булай да өзгөләнәм. Иң мөһиме кызым бәхетле булһын. Ламһырап күз яшьләрен һөртеп ала. Рытбай карт, шулай да аптыраганы йөзенә сыккан. Әмма исән кызың була торып та карттар йортында көн итүең үзе сәер һымак. Фәүзия абый, һин дә улың булһа ла бында килгәнһең бит әле. Рытбай карт, минеке инде башка случай. Әле атай тип әйткәненә рәхмәт. Яшьлек дуамаллыгы менән хәтәр эштәр кырып ташланды шул. Хәзер терһәкте тешләп булмаста инде. Улым мине янына сакыргайны. Хәтта бер кис бик озак аралашып та ултырдык. Күз яшьләре аша үзенең тәүге мөхәббәтен осрату турында һөйләнә. Әмма ул бахыркай үле мисле сер менән көрәшә икән. Фәүзия абый, эй Аллам, түземлек бирһен инде балакайга. Рытбай карт, хәзер уны яшәтү өчен барыһын да эшләргә ризамын, диде улы. Миннән алыста булһа ла тик яшәһен, балалары янында тик бәхетле генә булһын, диде күз яшьләре менән. Мәктәп яшеннән яратып йөргән, тик һаман да шул юлдары гына аймылышкан. Бына бит ничек була. Гүя минең язмышым кабатлана. Уның һөйләгәннәре һүнеп барган хисләремне кузгатып җибәрде. Ә мин үземнең гомерлек мөхәббәтем өчен ни эшләнәм? Бер ситләтелгәйнем. Барыһына ла шул кул һелтәнем дә гомеремде заяга узгардым. Ә бәхетем өчен көрәшергә кирәк булган бит. Шуга ла бына картлыгымда кабат яныңа килдем, Фәүзия. Һин мине һаман да шул акылһыз малай дип уйлайһыңдыр. Сык миңа. Әйдә, картлыгыбыз бәхетле булайык, а? Фәүзия абый, ата, буны һиңа иске авыздан яңа һүз. Нимә әйтәһең инде бундай тәкъдимгә картайган көндә? Яулык усы менән ирендәрен каплап кеткелдәп көлә Рытбай карт, исмаһам, гомеремнең һуңгы көннәрендә һинең күзләреңә багып кына яшәрмен дип өметләнәм мин. Йырлай, һинә килдем иркәм, үткән елдарымдың һанай алыс сакырымдарын. Хөсәен карт, әһәм. Рытбай карт, Хөсәен агай, әллә шпион итәһең инде? Хөсәен карт, кит юкты, Рытбай кордаш. Ишектән Шәмсетдин карт күренә. Рытбай карт, кардәшләр, минең барыгызга ла шәп яңлыгым бар бит әле. Шәмсетдин карт, әллә бездән дөмегергә булдыңмы, ниһаять? Асылы. Хөсәен карт, тагы нинди яңлык? Улардан ошо 2 көндә бизрәп беттем инде. Рытбай карт, быга тиклем әйтергә кыймагайным. Фәүзия минең тәүге һәм һуңгы мөхәббәтем. Без уның менән никахлашырга булдык. Фәүзия абый креслоһыннан ыргып тора. Кит юкты, холыксыз. Хөсәен карт, атак, без тышка сыгып киткәнсе, килештегез дә менә. Шәмсетдин карт, ну азгын. Фәүзия абый, кеше ышанмастайdı, ысын булһа ла һөйләмә тиҙәр, Рытбай карт, ышанһалар да, ышанмаһалар да, әйдә Фәүзия, яшьлегем заяга үтте, исмаһам картлыгымда мине бәхетле итүдән баш тартма.
Шәмсидин карт, азгын, холыксыз, килгәннә 2 көн юк, авыл ян-ял куп тора монда. Ырысбай карт, нинде ял-ял булһын, ян-ял булһын ди инде Шәмсидин. Туй буласак. Хөсәен карт, Фәүзия, ул ысынды һөйләйме, әллә авызыннан ни сыкканын ишетмәйме? Аптырап был икәүгә карай. Фәүзия әби, ысынын типни, Ырысбайга карап кул гына һелтәй. Ырысбай карт бер як ситкә карап, 17 генә яшь ине миңа. Күкрәгендә бына бүгенгеләй мөхәббәт дөрләй ине. Яраттык без бер-беребезне, әмма уның был мәлгә Хөснуллаһы бар ине. Әр менән 3 ел буены шуны көтте. Һоратырга ла бардым, юк, җавап булмады. Шул вакытта бөтә тормышым сөлпәрәмә килгәндәй тоелды. Фәүзия әби, әйе, бүген мине әллә ниндәй гөнаһтарга гаепләү еңелдер инде. Хан замандагы хәтерләп ни, Ырысбай карт. Юк, гаепләмәйм Фәүзия, тамсы гына ла гаепләмәйм. Әмма бүген ситкә типмә мине, бәхетһез итмә. Йылдар үтте. Һине нисек кенә онытырга тырышһам да юк, булдыра алманым. Ирең каты авырудан китеп баргас хатта куангайным, тик хаталандым. Һин якты мөхәббәтеңә хыянат итмәйм дип 40ка баш тарттың. Әйе, кеше язмышы нидәр генә күрмәй, нидәр генә кисермәй. Алыс йылдар һәм урау юлдар аша килдем бит мин һиңә. Шәмсидин карт, ну ялан. Хөсәен карт, Фәүзия ысынын һөйләйме, әллә шаяртаһығыҙмы ул? Фәүзия әби, кит, исмаһам, һин аптыратма, Хөсәйен. Ниндәй ысыны булһын ти инде? Йылдар артында калганды хәтерләүдән бүген ни фәтүә? Ырысбай карт, юк, мин онота алманым һәм бер касан да онотмаячакмын да. Я, сыгаһыңмы миңа, Фәүзия? Җавап көтәм. Фәүзия әби, һинең ыңгайына азгын тип уйлаһындар өсөнмө? Башыңа тай типтеме әллә? Былай да далала кыуылган карсыкты йонсотмаһаң. Хөсәйен карт, карт көнендә никахлашыуның ниндәй уяты бар? Яшьтер ана 10 кавышып 10 айрыла хәзер. Ырысбай карт, Фәүзия гомер буе шул Хөснуллаңды оныта алманың. Ә хәзер ул юк. Һин дә яңгырлыктан арыганһың, мин дә гомер буе һинһез әрненем. Фәүзия әби, картайган күремдә оятка калдырма мине, Ырысбай. Килешмәгәнде һөйлә. Башкалар минең турала әллә нимә уйлар бит. Ырысбай карт, 2 ярдән кавышуы касан килешмәгәне бар. Хөсәен карт, ай-һай, тимерде кылуында һугаһың икән, Ырысбай. Ну, шилма малай булып сыктың бит, кеткелдәп көлә. Ырысбай карт, өметеңде үзмә инде, Фәүзия. Былай да нисәмә ел көттем. Өметемде үзмә инде, Фәүзия. Былай да нисәмә ел көттем. Иреңнең вафатынан һуң күпме тапкыр һоратып килдем, тик һин бәлки балаң хакына мине яныңа күрергә лә теләмәгәнһеңдер. Әмма бүген дә һуң түгел бит әле. Теребез бит әле, яшәйбез бит әле. Фәүзия әби, Ырысбай, карттар йортунан иртәгә далага кыуылабыз дип торганда, барыһы алдында мине мәсхәрәләргә калдырмаксыңмы, Етер инде. Ырысбай карт, исмаһам, гомерем ахырында бәхетле булырмын дип ырау юлдар аша яныңа килдем бит, Фәүзия. Фәүзия әби, ак коштың да гомерлек бер генә яре була бит, Ырысбай. Шәмсидин карт, мин каршы быга. Хайван, азгын, сыгырнан сыгып йодрыктарын тыйнап, Ырысбай картка ташлана, ыдгыш китә, үзләреннән сак айырып алалар. Һеңлемнең башына еттең, хәзер килеп бында. Хөсәен карт, Шәмсидин, был ни кылынуың? Гомердә булмаганды. Ырысбай карт, кешене гаепләү һәр сак еңел шул, камчы Шәмсидин. Һин минең шкурала яшәп кара ине. Шәмсидин карт, һин үҙең шүрәле. Күрһәткәнеңдәрең дә еткән миңә, илам һорай. Хөсәен карт, мулла, катаһыҙ кеше хатаһыҙ булмай, Шәмсидин. Фәүзия әби, Шәмсидин, тыныслан, ҡайҙа дарыу алып киләйем әле булмаһа? Ырысбай карт мөйөшкә китә. Әйе, мине хаталарым ғүмер буйы оҙата. Әллә улар минең йөрәгемде өйкәмәй тиһеңме? Шәмсидин карт, йөрәгең юҡ һинең, Ырысбай, йөрәгең юҡ. Һинең кеүекте нисек йотмайҙыр инде. Бер яҡ ситкә барып ултыра. Эй, йөрәгем йөрәгенә тотона. Хөсәйен карт, кит, ҡурҡытма әле, Шәмсидин. Шәмсидин карт, уф, карауатына барып ята. Фәүзия әби, нимә булды, Шәмсидин, әллә Гөлнасуташты саҡырайыммы? Шәмсидин карт, кәрәкмәй, хәҙер үтә. Фәүзия әби, кисәнән бирле донъябыҙ түңкәрелдеме ни? Шәмсидин карт, шайтан үҙе уяланы. Бөтә бәлә шунан. Ырысбай карт, бына һиңә никах, бына һиңә туй. Ауыр күрһенә. Әйе, яҙмыш тарафынан ҡәһәрләнгәнмендер, ахыры. Йәнә телефон шалтырай. Хөсәйен барып алырға итә лә ҡулын һелтәп ҡуя. Ут һүнә. 3-нсө сәхнә. Ут яна. Ишектән мөңгөрҙәшеп Хөсәйен менән Ырысбай инеп килә. Хөсәйен ҡарт тәрилкә менән аш тотоп алған, Шәмсидин ҡарт һаман да карауатында ята. Хөсәйен ҡарт, сәғәт телдәре беҙҙе аямай. Күп тә ҡалманы тыуған яғымды ташлап китергә. Шәмсидин, хәл индеме?
Бына бер тәрилкә аш килтергәйнем, өстәлгә тегегә аш куя. Ырыҫбай ҡарт, әйе, ғүмерең сәғәтенең телдәре лә аямай шул, ғүмер сәғәтенең телдәре лә аямай шул. Хөсәйен ҡарт ҡарауыттарға, Ҡайратауға ҡарап туя алмайым. Уны башҡаса бер ҡасан да күрә алмаясағымды тураһында йәнемде телә. Бында бит миңә хатта урамдың берҙәк эттәре лә ҡәҙерле. Ҡулы менән күҙҙәрен ышҡып ала Ырыҫбай ҡарт. Әйе, ялан яғында Ҡайраттау юҡ, ыжғыр бурандарҙан башҡа. Ишектән Фәүзиә күренә. Фәүзиә әбей, Хәҙисә менән һөйләшеп торҙом. Иртәгә мине күрмәй китеп барма ти. Күстәнәстәр һалам тип башымды ғына ҡатырҙы. Эй, Аллам, шул тиклем ауыр булыр икән тип уйламағайным. Хөсәйен ҡарт, ҡартлығыбыҙҙа туй кеүек тибеләбеҙ инде. Туп кеүек тибеләбеҙ инде. Ана, футболсыға ҡот осмалы аҡсалар түләйҙәр икән. Күрше Хәсән һөйләп торҙо. Ҡарттарға ҡайҙа инде? Фәүзиә әбей, атаҡ Шәмсетдин һаман ятасы. Тороп тын яҙлыҡтырһаң ни була? Көн яҡтыһында ятҡансы. Ырыҫбай ҡарт, минең менән сираттағы алышҡа хәл йыялыр. Боксының ары торһон, шарҡылдап көлә. Фәүзиә әбей, етте, Ырыҫбай. Етте. Хөсәйен ҡарт, әйҙә, йыртышмайыҡ, Шәмсетдин. Тор, баласаға күк ятма, булмаһа тамаҡ ялғап ал. Ҡулы менән Шәмсетдингә ҡағыла. Тегенеһе тәрән итеп ыңғырашлы ебәрә һәм әйләнеп ята. Йөҙө аппаҡ. Хөсәйен ҡарт, атаҡ Шәмсетдин, нимә булды һиңә? Фәүзиә әбей, Шәмсетдин, тегенең ҡулынан тота. Әй, тирҙәре йөҙөнә бәреп сыҡҡан бит бының. Хөсәйен ҡарт, йөрәгең тоттомо әллә, хәлең юҡмы? Тегенеһен аңлайышһыҙ итеп яуап бирә, ыңғыраша. Ырыҫбай ҡарт, был шытырға йыйынған бит, булмаһа Гөлназ туташты саҡырайым, бәләһенән баш-аяҡ йүгереп сығып китә. Хөсәйен ҡарт, эй, ямауыҙ, көтмәгәндә. Фәүзиә әбей, ауыр кисерҙе шул был Ырыҫбайҙы. Шәмсетдин һөйләшер ҙә, хәлең юҡмы ни? Хөсәйен ҡарт, эй, амауыҙ, дала яғына китмәҫ өсөн туңҡайғандыр был. Яһылдап Гөлназ туташ менән Ырыҫбай ҡарт килеп инә. Гөлназ туташ, Хөсәйен бабай, ҡырғараҡ китегеҙ әле. Шәмсетдин бабай, нимә булды? Яуап бирә алмайһыңмы? Шәмсетдин ҡарттың пульсын тотоп ҡарай, тиҙ генә давлениеһын үлсәй. Ырыҫбай ағай, стакан менән һыу килтерегеҙ. Ырыҫбай ҡарт, хәҙер һыу алып килә. Гөлназ туташ, әйҙә, Шәмсетдин бабай, ошо дарыуҙарҙы ғына ҡап әле. Шәмсетдин ҡарттың башын ҡалҡытып дарыу ҡабыҙмаҡсы була, әммә тегенеһе уны эсә алмай. Скорый саҡыртырға кәрәк, срочно. Телефондан шылтыртмаҡсы була, уныһын эшләтә алмай буғай, сығып йүгерә. Фәүзиә әбей, бына көтмәгәндә Хөсәйен ҡарт иртән генә һин дә мине, шул Ырыҫбай менән ыҙғыш ҡына уны аяҡтан йыҡты инде. Ырыҫбай ҡарт, үҙе һеләүһен кеүек ташланған әҙәмгә ни? Фәүзиә әбей, берәй ереңә төрттөңмө тим, әллә Ырыҫбай? Ырыҫбай ҡарт, кит әле, Фәүзиә, юҡты һөйләп, бөгөн иртәгә үләм тип торған ҡартласҡа ниңә киҙәнәйем? Һинең менән никах уҡытам тигәнде үтә ауыр ҡабул итте. Хөсәйен ҡарт, кит инде, Шәмсетдин, минең яңғыҙымды далаға олоҡтормаҡсы булаһыңмы? Эй, Аллам, Гөлназ туташ килеп инә. Гөлназ туташ, фельдшерҙы саҡырттым, хәҙер килеп етәм тине. Скорыйға ла шылтыраттым. Хәле нисек? Хөсәйен ҡарт, үҙең күреп тораһың бит, ҡыҙым. Фәүзиә әбей, яман төштәр ыҙлата ине шул. Ҡазаға булған икән. Ырыҫбай ҡарт, район үҙәгенән скорый килеп еткәнсе 10 тапҡыр үлеп тә 10 тапҡыр терелергә була инде. Хөсәйен ҡарт, Ырыҫбай, һин янда булғанда терелеү бик шикле. Гөлназ туташ, ағайҙар, тауышланмай тороғоҙ әле. Фәүзиә әбей, ауыҙынан ел алһын, Хөсәйен. Ырыҫбай ҡарт, хәҙер Шәмсетдиндың башына мин етте тимәксеһеңме? Гөлназ туташ, Шәмсетдин бабай иҫән көй яғында нимә теләһә нимә һөйләйһегеҙ? Асыулана, ишектән фельдшер күренә. Фельдшер, Шәмсетдин ағаймы ни? Тиҙ генә сумаҙанын сығара һәм Шәмсетдин ҡарттың пульсын тикшерә, давлениеһын үлсә. Нимә булғайны? Хөсәйен ҡарт, нимә тип ни? Бына Ырыҫбай менән һуғыштылар ҙа. Гөлназ туташ, һуғыштылар? Ырыҫбай ағай, был ысынмы? Фәүзиә әбей, арттырма әле, Хөсәйен, ул тиклем. Ырыҫбай ҡарт, ниндәй һуғыш булһын, әрәпләшеп кенә алғайны. Уның һүҙ күтәрә алмаған әҙәм икәнен эт белһенме? Гөлназ туташ, атаҡ, Фәүзиә, артыҡ тулҡынланып киткән һымаҡ булғайны шул. Фельдшер, тимәк, йөрәге. Гөлназ, әйләндереш әле. Шәмсетдин ҡартты әйләндереп укол яһайҙар. Фельдшер тегенең янында оҙаҡ ҡына мыштырҙай. Башҡалар шым ғына уны күҙәтә. Гөлназ туташ, Рәмзиә апай, шунан нисек? Фельдшер, ҡулымдан ни килһә, барыһын да эшләнем. Хәҙер бөтәһе лә Аллаһы Тәғәлә ихтыярында инде. Әйҙә әле,
Үҙе менән Гөлназ туташты ситкәрәк алып китә. Ҡарттар бөтәһе лә ҡолаҡтарын ҡырпайтып шул икәүҙе тыңларға әҙерләнә. Дөрөҫөн генә әйткәндә, өмөт әҙ. Ваҡыты еткәндер күрәһең. Иртәгә тиклем йәшәмәҫ инде. Гөлназ туташ, ой Алла, Фәүзиә әбей, абау, Хөсәйен ҡарт бына ауыртмаған башҡа тимер таяҡ. Фәүзиә әбей, бахырҡайым. Рыҙвай ҡарт тимәк шыта инде, всю-таки. Хөсәйен ҡарт, һин генә башына еттең, дала имеш. Беҙҙе бында уҡ туңҡайтасаҡ тип белеп әйткән икән. Фәүзиә әбей, юҡты һөйләмә әле, Хөсәйен. Фельдшер янында ыҙғышып ауырыуҙың хәлен генә насарайтасаҡһығыҙ. Ярай, мин ҡуҙғалайым. Гөлназ туташ, ярай, Рәмзиә апай, бик булмаһа һуңғараҡ тағы инеп сығырһың инде. Скорыйға ла шылтыратҡайным былай. Фельдшер, ул был хәл була ҡалһа, иҫкәртерһең инде сыға. Гөлназ туташ, бәлә кеше башынан йөрөй шул. Фәүзиә әбей, эйе, көтмәгәндә Рыҙвай ҡарт үлемде берәү ҙә һорап алмай. Гөлназ туташ, атаҡ, Шәмсетдин бабай, әле үлмәгәнсе. Рыҙвай ҡарт, Гөлназ туташ, беҙҙе һаңғырауға һанайһыңмы әллә? Фельдшер ауыҙынан сыҡҡанын беҙ ҙә ишеттек. Хөсәйен ҡарт, үлемде һорап алмайҙар имеш. Ай-һай, һине махсус рәүештә ебәрмәнеләр микән, ә? Беҙҙе иртәгә тиклем дөкмөктөрөү өсөн. Ул саҡта дала яғында расхватланмаясаҡтар бит. Фәүзиә әбей, етәр әле, Хөсәйен. Гөлназ туташ, Хөсәйен олатай, туҡтағыҙ. Рыҙвай ҡарт, бәлки ебәргәндәрҙер, әммә был турала һиңә һөйләмәҫмен инде, Хөсәйен. Өҫтәл артына ултыра ла ҡалаҡ алып Шәмсетдин ҡартҡа тәғәйенләнгән ашты ашай башлай. Хөсәйен ҡарт, нимә ҡыланаһың ул? Йүнһеҙ! Рыҙбарт ҡарт, нимә ҡыланам? Тамаҡ ялғайым, шул ғына. Хөсәйен ҡарт ярһыған. Әҙәм аҡтығы, уны мин Шәмсетдингә индерҙем. Нимә кеше өлөшөнә йәбешәһең? Фәүзиә әбей, Рыҙбай, улай ҡыланмаһаң да булыр инде. Гөлназ туташ, етер бөтәгеҙгә лә, тыйылығыҙ зинһар. Рыҙбай ҡарт, ә мин нимә эшләгән? Бына шытырға ятҡан Шәмсетдинға был аштың ни хәжәте? Әрәм булмаҫ, исмаһам. Хөсәйен ҡарт, ну һин. Ни әйтергә белмәй. Рыҙбай ҡарт, берәү бер тәрилкә аш ашаған имеш. Шуны ла күпһенмәйһегеҙҙер инде, Хөсәйен. Күпһенмәһәң инде, Хөсәйен. Хөсәйен ҡарт, тығылып ҡына кит. Гөлназ туташ, Рыҙбай ағай, аш бүлмәһендә лә бар бит. Рыҙбай ҡарт, әйе, быныһын тузикка сығарып түкһәң, яҡшыраҡ булыр инде. Шулай бит. Ишектәге ҡыңғырау шылтырай. Гөлназ туташ, скорый килде буғай. Шәмсетдин ҡарт ҡапыл ныҡ итеп ыңғырашып ебәрә. Бөтәһе лә ах итеп ҡала. Гөлназ туташ, Шәмсетдин ағай, Шәмсетдин ҡарт янына йәйелә. Фәүзиә апай, кем унда, ҡара әле. Фәүзиә әбей барып ишекте аса. Почтальон ҡыҙ һине һорай, Рыҙбай. Рыҙбай ҡарт, мине? Ырғып тора ла ишек яғына сыға. Хөсәйен ҡарт, был әҙәмдең берәүгә хәжәте бар икән. Ҡәберең йыраҡ булһын, уфтана. Эй Аллам, мында ғына Шәмсетдин кеүек үлтер инде, ҡуй инде, этләтмә мине. Гөлназ туташ, 1000-нсе тапҡыр ҡабатлайым, етәр әле, Хөсәйен бабай. Рыҙбай ҡарт инә лә үҙ карауатына барып ята. Хөсәйен ҡарт, кемгәлер һинең дә кәрәгең бар икән, Рыҙбай. Рыҙбай ҡарт, шөкөр, Хөсәйен, шөкөр. Фәүзиә әбей, әллә бер хәл, хат килдеме? Рыҙбай ҡарт, юҡ, Фәүзиә, ауыл осондағы башҡа бер Рыҙбай менән бутағандар буғай. Фәүзиә әбей, шулаймы ни? Шәмсетдин ҡарт ныҡ итеп ыңғырашып ебәрә һәм тартыша башлай. Гөлназ туташ, Шәмсетдин улатай, эх, исмаһам, бына ул скорыйҙа килмәне бит. Фәүзиә әбей, эй, илаһым. Һуңғы минуттары яҡынлаша бахырҡайҙың. Хөсәйен ҡарт, үлде инде, үлде, бөттө бараһы ла. Рыҙбат ҡарт, иртән генә минең менән көрәшә ине, хәҙер Ғазраил менән. Гөлназ туташ, Шәмсетдин улатай, ҡысҡыра. Фәүзиә әбей, эй Аллам, ҡотҡар беҙҙе. Ут һүнә. 4-нсе сәхнә. Ут яна, ҡарттар йотто, алыҫта әтәс ҡысҡырған тауыш ишетелә. Һағышлы ҡурай моңо яңғырай, бөтәһе лә йоҡлай. Гөлназ туташ, Шәмсетдин ҡарттың карауаты янында ултырғыста йоҡлап ултыра. Телефон шылтырай, Шәмсетдин ҡыбырлап ҡуя. Шәмсетдин ҡарт, Гөлназ, ҡыҙым. Гөлназ туташ ҡапыл һиҫкәнеп килеп уяна, бөтәһе лә мыштырҙай башлай. Гөлназ туташ, әү, Шәмсетдин улатай. Шәмсетдин ҡарт, бөгөн беҙҙең күсә торған көн түгелме һуң? Хөсәйен ҡарт, атаң башы, малай, үҙең теге яҡҡа күсә яҙҙың бит. Ҡотто алдың инде. Гөлназ туташ, эй, Шәмсетдин улатай, бөгөн юлға сығырға тейеш инек. Фәүзиә әбей, эй Аллам, ғүмерең бар икән, Шәмсетдин, дала яғын күрергә яҙғандыр. Гөлназ туташ, хәлегеҙ яҡшырҙымы, Шәмсетдин улатай? Үҙегеҙҙе нисек тояһығыҙ? Шәмсетдин ҡарт,
Яҡшырҙы. Бер саяна ҡаты ғына сәй эскәндә ишеү ҙә шәп булыр ине. Тороп ултыра. Бөтәһе лә уның янына килә. Гөлназ туташ, әйҙәгеҙ бергәләп тамап сылатып алайыҡ. Атларлыҡ хәлең бармы, Шәмсетдин олатай? Мин әҙерләй торайым. Сыға. Шәмсетдин ҡарт. Бар, ҡыҙым, 20 йәшлек егеттеке кеүек көлгән була. Хәле инде. Бар, ҡыҙым, 20 йәшлек егеттеке кеүек көлгән була. Хөсәйен ҡарт. Эй, ҡояш артҡан буйы күтәрелән дә икән. Кем телефондан шылтыратты икән? Я аҙналар буйы шым тора, я минут һайын шылтырап асыуға тыя. Шәмсетдин ҡарт. Этем белһен, берәү шаяртҡандыр. Фәүзиә әбей. Эй, Шәмсетдин, дала яғына күсмәйем тип шулай ҡырталашмаһаң да булыр инде. Ҡот ҡынамды ғына алдың. Ҡайҙа Гөлназ туташ янына сығайым әле? Сыға, Шәмсетдин ҡарт. Ҡәҙеремде нығыраҡ белерһегеҙ. Ауырыуҙы һорап алмайҙар шул. Ғазраил килеп иҫкәртеп китте буғай. Хөсәйен ҡарт. Ай, мин һине шыта тип уйлағайным, Шәмсетдин. Баҡһаң, һине Ғазраил да ала алмай икән. Шәмсетдин ҡарт. Был әҙәм дә мине шытыр тип өмөтләнгәйне бит. Ырғыҙбай ҡарт яғына башын ҡарап һелкә. Юҡ инде, минән тиҙ генә ҡотола алмаҫһығыҙ. Хөсәйен ҡарт. Ниндәй ҡотолоу ти? Һинһеҙ ҡарттар йорто һымаҡ булмаҫ ине. Кирелеп көлә. Бына төнө буйы йоҡларға ирек бирмәгәсең ни, көн уртаһына ҡәҙәр йоҡо һимерткәнбеҙ. Ырыҙбайға ни, өҫтөнә утын ауҙарһаң да уянасаҡ түгел. Ырыҙбай янына килә. Эй, йоҡо сүнмәге, дала көтәбеҙҙе, дала! Тегегә төртә лә ырғып китә. Кит булмаҫтайы. Гөлназ туташ тим. Һөрөнләй башлай. Шәмсетдин ҡарт. Нимә? Аҡыраһың ул шул ҡатлим. Хөсәйен ҡарт. Был шытҡан буғай. Тәне һыуынған. Ырыҙбай тим, Ырыҙбай. Шәмсетдин ҡарт. Кит әле. Ул шытҡансы без йөҙҙө шытып өлгөрөрбөҙ. Яндарына тәнтерәкләп килә. Абау икән. Гөлназ туташ йүгереп килеп инә, уның артынан Фәүзиә әбей күренә. Нимә булды? Шәмсетдин ҡарт. Ырыҙбайға нимәлер булған әле. Теге донъяға. Гөлназ туташ. Эй, Аллам, Хөсәйен бабай, фельдшерҙы саҡыр. Хөсәйен ҡарт сығып йүгерә. Фәүзиә әбей ауыҙын ҡулдары менән ҡаплап. Ырыҙбай, эй, Аллам. Тере генә була күрһен инде. Шәмсетдин ҡарт. Вәт бәлә. Гөлназ туташ. Ырыҙбай ҡарттың пульсын тотоп ҡарай. Уның күкрәген баҫҡылай. Үкенескә ҡаршы. Һуң. Киткән икән Ырыҙбайға. Шәмсетдин ҡарт. Булмаҫ. Фәүзиә әбей күҙ йәштәрен яулыҡ осо менән һөрткөләй. Мәңге йәштәр кеүек Ырыҙбай ҙа. Кисә генә һин дә мин кеүек инең. Гөлназ туташ. Төндә йөрәге туҡтаған буғай. Бахыр ҡайҙа? Тегенең күҙен яба һәм простыня менән япҡан арала ҡулындағы хатты күреп ҡала. Бындағы ниндәй хат? Хөсәйен ҡарт инә. Хөсәйен ҡарт. Хәҙер киләм тине. Әллә киткәнме? Шәмсетдин ҡарт. Әйе, китеп барған шул. Фәүзиә әбей. Кисә почтальон ҡалдырманымы икән? Ул бит мине башҡа Ырыҙбай менән бутағандар тигәйне. Хөсәйен ҡарт. Тиһә, ни, Ырыҙбайға кеше ышанамы? Шәмсетдин ҡарт. Тик был әҙәмдең кемгә хәжәте булды икән? Гөлназ туташ. Ҡарайым әле. Ысынлап та Ырыҙбайға икән инселәнгән. Атаҡ. Ниндәйҙер рәсми хат бит был. Нефть компанияһынан. Ваше обращение удовлетворено. Генеральный директор Марс Рысбаевич Кульсарин берет на личную опеку дом престарелых деревни Мунасипова тип яҙылғансы. Хөсәйен ҡарт. Атаҡ. Ырыҙбайыбыҙ нефть компанияһына кәрәге булһын ул. Шәмсетдин ҡарт. Бутағандарҙыр. Юҡ, ә ниңә беҙҙең ауыл тураһында, беҙҙең ҡарттар йорто тураһында? Гөлназ туташ аптыраҡ. Фәүзиә әбей. Ай, бутамағандарҙыр. Ҡайҙалыр уның улы булырға тейеш. Шуның хаты түгелме икән? Шәмсетдин ҡарт. Атаҡ, уның улы нефть компанияһында эшләйме ни? Фәүзиә әбей. Эйе, улым мине үҙ янына саҡырҙы тигән булғайны хатта. Мин ышанмағайным. Баҡһаң, эйе, Ырыҙбай. Гөлназ туташ. Был хатта беҙҙең ҡарттар йорто ябылмайысаҡ һәм артабан эшләйәсәк тип яҙылған бит. Шәмсетдин ҡарт. Кит әле, булмаҫтағайы. Хөсәйен ҡарт. Тимәк, күсмәйбеҙме ни? Телефон шылтырай. Гөлназ туташ барып телефон трубкаһын ала. Гөлназ туташ. Алло. Эй, әттәгенә насар ишетелә. Әйе, тыңлайым. Әйе, ҡарттар йорто. Әйе, тик ни бит әле, Ырыҙбай ағайҙың бөгөн төнөндә үлеп ҡуйҙы. Ғәфү итегеҙ инде, көтмәгәндә. Оҙаҡ ҡына тыңлай. Ҙур рәхмәт, хуш булығыҙ. Трубканы һала.
Район хакимияттан шылтырттылар. Ысынлап та беҙҙең ҡарттар йортон ҡалдырасаҡтар. Раҙбай ағайҙың ҙур түрә улы ҙур түрә икән, шул ҡараясаҡ тинеләр. Күп итеп аҡса бүленгән. Шәмсинең ҡарт бына көтмәгәндә иҫке ауыҙҙан Хөсәйен ҡарт тик Ырыҫбай үҙе шытты ла инде. Фәүзиә әбей, улым үҙ янына саҡырҙы тиһә лә ышанмағайным, бахырҡайға. Бик күп серҙәрем бар, ваҡытынан алда асмай торайым әле тигән булғайны. Эй Аллам, Гөлназ туташ, әйе, бында килер алдынан ҡарттар йорто бөтәсәген белеп хат яҙып ебәргән икән улына. Бик ҡаты ауырған икән үҙе лә. Тегенеһе янына саҡырған, әммә Ырыҫбай ағай улы янына күсеүҙән баш тартҡан. Хаталы йәшлегем өсөн миңә ҡарттар йортонда яҡшыраҡ урын булмаҫ тигән, устары менән йөҙөн ҡаплай. Шәмсинең ҡарт үҙе үлгәс, беҙҙе ҡабат далаға ҡыумаһалар ярай ҙа. Кире кешенән ни үлгәс тә эше кире булмағайы. Хөсәйен ҡарт шулай. Уның улына беҙҙең кеүек берәҙәктәр ни хәжәте бар? Гөлназ туташ, юҡ, япмаясаҡтар тинеләр. Ырыҫбай ағайҙың үлеме тураһында улына хәбәр итәсәктәр. Фәүзиә әбей, эй, Ырыҫбай, рәхәтләнеп улында комфортта йәшәр урыныға ни. Шәмсинең ҡарт, беҙҙең араға килеп ыҙғыш тыуҙырып йөрөгәнсе, Гөлназ туташ, ул ҡарттар йортон күсермәҫ өсөн килгән. Улы былай ғына аҡсап үлмәҫ ине моғайын. Хөсәйен ҡарт, баҡһаң, ул тиклем хөрт әҙәм дә булмаған икән. Гөлназ туташ, хәҙер Ырыҫбай ағай менән матур итеп хушлашырға кәрәк. Хөсәйен ҡарт, мин кисә Шәмсетдин үлә тип ҡайғыра инем, ә Ырыҫбай тағы ла 100 йыл йәшәр кеүек ине. Фәүзиә әбей, никах тәҡдим иткән булды бит әле, бахырҡай. Ә яҙмыш барыбер үҙенекен итә шул. Башыңды ташҡа бер, йыр тырнап ила, барыбер мәрхәмәт көтөп алырмын тимә. Эй Аллам, яулыҡ осо менән күҙ ситтәрен һөртөп ала, телефон шылтырай. Гөлназ туташ, тынысланығыҙ, Фәүзиә инәй, тынысланығыҙ. Барып телефонды ала. Алло, тим, ғәфү итегеҙ, бер нимә лә ишетелмәй. Әйе, ныҡ насар ишетелә. Юҡ, бөгөн күсмәйбеҙ. Алло, телефон һала. Ошо ҡырғыр телефонды суп һауытына ғына сығарып ырғытам инде. Әлләгем булды? Уфтана, ут һүнә. 5-нче сәхнә, ут яна. Ҡарттар йорто ишектән бер артлы Хөсәйен ҡарт менән Шәмсетдин ҡарт килеп инә. Хөсәйен ҡарт, бына Ырыҫбайҙы ла ҡуйып ҡайттыҡ. Илгәре көн генә һин дә мин йөрөгән әҙәмде башыма сал ҡунды, барыбер аңлай алмайым был донъяны. Йырлай. Кеше ғүмере һыуҙар булып аға, сәскә булып ата йәйҙәре, йондоҙ булып атыла ла һүнә, тик ҡайтмай шул кире әйләнеп. Йондоҙ булып атыла ла һүнә, тик ҡайтмай шул кире әйләнеп. Шәмсетдин ҡарт, әйе, түңкәрә һуға ла ҡуя яҙмыш. Мин мәңге тип күкрәк һуғып йөрөһәң дә барыбер ҡалмайһың. Хатта Ырыҫбай кеүектәре лә йыр ҡуйына һала. Зар илаған һеңлемдең рухы алдында яуап бирәһе бар әле уға. Хөсәйен ҡарт, улы былай ничеға ғына ир Азамат күренә, ҡайһы арала сереп байырға өлгөргән тиһең. Шәмсетдин ҡарт, етемлектә буй үткәреп атаһының һуңғы юлға оҙатырға ҡайтыуын әйтсәле. Байлыҡты Аллаһы Тәғәлә уға бушҡа бирмәгәндер. Шулай атанан нисек шундай ул тыуған тиһең. Хөсәйен ҡарт, серегән бай инде, Ырыҫбайҙы ла үҙ янына йәшәргә саҡырыуын әйтсәле. Шәмсетдин ҡарт, килештерер ине Ырыҫбай. Бында ғына бер нисә көн эсендә донъяның өҫтөн өҫкә килтерә яҙҙы. Хөсәйен ҡарт, ярай Шәмсетдин, мәрхүм тураһында йә яҡшы ғына һөйлә, йә бөтөнләй өндәшмә тиҙәр. Шәмсетдин ҡарт, ҡанымды күп эсте, шуға ғына әйтәм. Телефон шылтырай. Хөсәйен ҡарт телефонды барып ала. Хөсәйен ҡарт, алло, ишетелмәй, тәгенәһе, әйе, тыңлайым. Фәүзиә ҡарсыҡ, ни урамда? Башҡа әбей менән сөгөрләшә. Кем? Улай икән. Ҡыҙым, табутҡа ятҡанда ишеү иҫеңә төшөрһәң, кәрәк ине әсәйеңде. Оят юҡ шул йәштәрҙә. Тере балаһы булғанда кеше ҡарттар йортонда көн итергә тейешмәне. Көтөр, теге донъяға ғына китеп бармаһа. Теге донъяға ғына китеп бармаһа. Телефонды шарт ташлай, асыу йөҙөнә сыҡҡан. Вәт хәлдәр. Шәмсетдин ҡарт, тағы нимә булды? Кем маҙаһыҙлай? Хөсәйен ҡарт, ышанмаһаң да аптырамаҫһың. Шул бисурам ғына көн һайын шылтыратып яфалаған икән. Шәмсетдин ҡарт, йонсотма. Хөсәйен ҡарт, көтөп тор, әҙерәк хәл алайым, сүгеләй. Фәүзиәнең ҡыҙы шылтыратты. Шәмсетдин ҡарт, кит булмаҫ тағайы. Ҡыҙы ҡайҙалар бомж булып йөрөй тип һөйләгәнеләр бит. Хөсәйен ҡарт, һөйләһәләр ни?
Һөякһеҙ тел ни һөйләмәҫ? Шәмсетдин ҡарт, уныһы шулай. Ил ауыҙына иләк ҡаплап булмай. Хөсәйен ҡарт, мин киреһенсә, ул рәхәтләнеп ҡайҙалыр комфортта йәшәй тип ишеткәйнем. Шәмсетдин ҡарт, ҡартайған әсәһен күреп китергә булдымы икән? Хөсәйен ҡарт, беҙҙе далаға алып китерҙәрен ишетеп ҡайтып килә икән. Бына килеп етәм, зинһар ҡуҙғалмай ғына торһондар тип үтенә. Шәмсетдин ҡарт, атаҡ. Хөсәйен ҡарт, айнығып намыҫ тигәне нәмәһе уянып киткәндер бахырҙың. Шәмсетдин ҡарт, Фәүзиә ҡарсыҡты иҫкәртергә кәрәк, ҡыуанысынан бер хәл булмаһын. Хөсәйен ҡарт, йөрәге ярылып ҡуймаҫ тимә. Нисәмә йыл күрмәгән балаһын ишек асылып китә һәм унан Фәүзиә ҡарсыҡ күренә. Фәүзиә ҡарсыҡ, бына Ырыҫбайҙы ла хәтерләргә генә ҡалды. Шулай берәм-берәм китешеп бөтөрбөҙ инде. Ярай, тала яғанда ятмаҫбыҙ, исмаһам, шул ғына күңелде йылыта. Атаҡ, һеҙгә нимә булды? Икәүләп миңә тексәйгәнһеҙ. Хөсәйен ҡарт, ни, Фәүзиә, әйтер һүҙ бар ине бит әле. Фәүзиә, атаҡ булһа ни, әйтте лә ҡуй инде. Әйтә лә ҡуя торғайны. Хөсәйен ҡарт, ни бит әле, теге ни, һин түлке артыҡ борсолма. Фәүзиә, кит, йүнһеҙ кеше ҡурҡытып, тағы нимә булды? Бәлә килдеме? Йә, йонсотма. Хөсәйен ҡарт, ҡыҙың, Фәүзиә, ҡыҙым, Күрешлегә сүгәләй. Ошо хәбәрҙе ишетмәй үлһәм тип күпме теләнем. Йөҙөн ҡаплап үкһей башлай. Шәмсетдин ҡарт, атаҡ, Фәүзиә илап ҡурсалай алманым шул балам. Ҡурсалай ғына алманым, йәнкәйем, ғәфү итсе мине, ғәфү ит. Хәҙер һуңғы юлға оҙатырға ла бара алмаҫмын инде. Эй, Хоҙайым, мине лә алып кит яныңа. Хөсәйен ҡарт, ни һөйләйһең, Фәүзиә? Албырғап ҡала. Шәмсетдин ҡарт, һин туңбаш нимә ҡылдаң? Хөсәйенға ҡарап ҡысҡыра. Кешене күрәләтә үлтерергә яҙҙың түгелме? Хөсәйен ҡарт, мин киреһенсә артыҡ ҡыуанмаһын тип, ҡыйын булып ҡуйыр тип. Шәмсетдин ҡарт, артыҡ ҡыуанмаһын тип, ну һиңмай. Ана хәҙер сеңләп илап ултыра, шатланыр урынға. Фәүзиә аптырап был икәүгә баға. Ҡыҙың һине күрергә ҡайтып килә. Хөсәйен шул турала әйтә алмай яфланы. Ҡыуанысынан, яңылыштан китмәһен тип, иҫәүән. Фәүзиә креслонан торорға итәк тора алмай. Ҡыҙым ҡайтып килә? Ҡалтырлаған тауыш менән һорай. Хөсәйен ҡарт, ғәфү ит инде, Фәүзиә, әллә нисек йәпһеҙ килеп сыҡты. Шәмсетдин ҡарт, эйе, яңғыраҡ ҡына телефондан үҙе шылтыратты. Далаға алып китмәй торһондар тигән. Фәүзиә, нисек ҡайтып килә? Ул бит инвалид, нисәмә йыл түшәктә ята. Эй Аллам, төштөр был, төштөр. Үҙен-үҙе бер нисә тапҡыр семетеп ала. Тышта машина тауышы ишетелә һәм йорт янында туҡтай. Хөсәйен ҡарт менән Шәмсетдин ҡарт тәҙрәгә ҡаплана. Фәүзиә, ҡыҙым әллә? Ул бит йөрөй алмай. Ҡуй, өҫтөмдө ҡарайым әле, оятҡа һалып ҡуймайым. Төштөр был, төш кенәлер. Эй Аллаҡайым, Шәмсетдин ҡарт, юҡ, ҡыҙың түгел икән. Берәй йомош менән йөрөүселер. Хөсәйен ҡарт, юҡ, беҙҙең яҡ кешеһенә лә оҡшамаған. Фәүзиә, минең ҡыҙым бит карауатта ята, сирле ул, сирле. Шуға өндәшмәгәйнем берәүгә лә. Юҡ, яңылыш шылтыратҡандырҙар, төшөнмәгәнһегеҙҙер, Хөсәйен. Хөсәйен ҡарт, мине ҡарт алаша тигәс тә бөтөнләй аҡылдан яҙған тимә. Хөсәйен ҡарт, ай-һай, йөрөй алмағас, нисек уның булыуы ихтимал һуң? Хөсәйен ҡарт, кит әле, йүнһеҙ, һин генә аптыратмаһаң. Шул ваҡытта ишек шаҡыллаған тауыш ишетелә. Бөтәһе лә ишеккә ҡарай төбәлә. Унан таяҡҡа таянған урта йәштәге ҡатын күренә. Янында ниндәйҙер ир. Фәүзиә әбей йөрәген баҫып тора. Ҡатын ишектән инә лә Фәүзиә әбейгә төбәлә. Ир, һаумыһығыҙ, Әҡлимә, әсәкәйем, хәлһеҙ генә тауыш менән. Фәүзиә әбей, ҡыҙғанам, Әҡлимәкәйем, өнөммө был, төшөммө? Ҡыҙына ташлана. Улар ҡосаҡлашалар, һуҡылдап илайҙар. Әҡлимә, әсәйем, шул тиклем һағындым һине. Фәүзиә әбей, Әҡлимәм, был минуттарҙы ла кисерер көнөм бар икән. Һинең йүнәлеүеңде теләп ҡалған доғаларымды әллә Хоҙай ишеткән инде. Әҡлимә, рәхмәт, әсәкәйем, һис шикһеҙ ишеткәндер Хоҙай. Һауыҡтым, ниһайәт, әсәй, мин һине алып ҡайтырға килдем. Бер ҡайҙа ла, бер ниндәй далаға ла ебәрмәйем. Ҡулдарынан үбә, Фәүзиә әбей. Эй, илаһым, һине һуңғы тапҡыр күргәнемә тиҫтә йыл үтте. Аллаһҡа рәхмәт, уҡып бөтөргә алмаҫмын инде бынан ары. Шатлығымдан сиге юҡ. Хәҙер инде үлһәм дә үкенмәйем. Әҡлимә, үлмәй тор әле, әсәкәйем. Һине ейән-ейәнсәрҙәрең көтә. Бәхетле тормошобоҙ яңы башлана ғына бит. Ут һүнә. Моңҡоу ғына тауыш яңғырай, музыка яңғырай, ут яна. Креслола бер-беренә ҡарашып Хөсәйен менән Шәмсетдин ултыра. Хөсәйен ҡарт, бына Фәүзиәне лә оҙаттыҡ. Шәмсетдин ҡарт, ярай, ҡыҙына барып ҡунаҡ булып ҡайтһын әле. Бәлки беҙҙе лә һағына ла башлар, кем белә. Хөсәйен ҡарт, һағыныр. Вәт ҡыҙы, исмаһам, карауатынан аяҡҡа баҫыу менән бында юл тотҡан бит. Шәмсетдин ҡарт, бөтә донъяһын һатып тигәндәй ҡайҙалыр сит илдә дауаланған икән. Ярай, бәхетелер, аяҡҡа баҫҡан. Хөсәйен ҡарт, кешене өмөт йәшәтә. Бында ла шул Ырыҫбайҙың улының ҡылығы инде.
Шәмсетдин карт: әйе, сирләгәнемде белеп калгач дәвалану өчен шунда ук акча бүлде тине бит. Һәм анда туктаусыз ярдәм итә ти. Моны һиңа Ырысбай малае. Хөсәен карт: йөрне лә үзенә генә ундай түләүде йыймай да, йөрне лә үзе генә ундай түләүде йыймай да. Шәмсетдин карт: Бахыр әбикәй дә бөтә йыйганын гына кызына күсереп яткан икән. Хәтта өендә хатып ебәргән. Карттар йортына эләгүдән дә куркмаган. Хөсәен карт: Фәүзияне әйтәйем, һүзендә торды бит тәкә, кызы үзе килеп алды. Шәмсетдин карт: Атау алкаш кыз үстергән бомж булып яшәйтеп һүз сыгаргайнылар. Безне килеп алмастар инде. Газраилды гына көтәргә калыр. Хөсәен карт: Ярар, һәркемнең маңлаена язылганы язмыш. Менә мин һинең кеүек эшнәм булганына шатланам әле. Көткелдәп көлеп ебәрә Шәмсетдин карт. Эй, дала ягында ла мах бирмәсен бит. Ибет, Хөсәен көткелдәп көлә. Хөсәен карт: Далага һине аркан менән һөйрәп алып китеп булыр инеме һуң икән? Ырысбайга әйтәм. Әйтәйем, ямһыз яшәһә лә матур китә белде. Шәмсетдин карт: Безгә лә күп калмаган инде. Хөсәен карт: Әле вакыт бар әле. Бар. Һәр йәнде өмет яшәтә бит, йырлай. Уттар һүнде, йондызлар да һүнде, таң нурында йөзә болыттар. Һүнһен уттар, йондызлар да, миндә әле һүнмәс өмет бар. Ут һүнә. Рәшит Заһинуллин. Минеңсә, бик кызыклы һәм кәрәк әсәр. Хәтта үземә елап җибәрәм. Шулай итеп, кадерле минең дуслар, мин һездән был пьеса хакында үз фикерләрегезне әйтүегезне сорайм. Комментарий языгыз. Мутлак тыңлагыз. Бик матур пьеса, бик матур итеп язылган. Был ниһаять театрда мутлак куелачак, мин буга ышанам. Дорогие друзья, хочу немножко, буквально в 2 словах рассказать краткий сюжет этой пьесы. Вчера в комментариях в Фейсбуке меня просили это сделать, и я буквально, чтобы не понимающие языка немного поняли, что, о чем идет речь. Здесь судьба пожилых людей, которые находятся в доме престарелых в деревне, которую собираются оптимизировать и увести их в другую сторону, где степь. Они очень любят горы, они любят и живут здесь, и у них есть дети, но они за ними не приезжают. Но тут появляется старик, еще один, его привезли сюда. Оказалось, что он влюблен был с молодости в одну из здешних бабушек престарелых. И он ей объясняется в любви, просит выйти замуж, но она не соглашается. Но очень категорично против него здесь один дед, который здесь, он считает, что тот испортил жизнь его сестренки. В общем, у них там конфликт мощный. Потом у одного хватает чуть ли не инсульт, он почти умирает. Но оказывается жив, он выживает. А вот дед, который объяснялся в любви, он, к сожалению, уходит. Но он сделал доброе дело, у него сын, которым он давно не общался, он к нему, оказывается, обратился с последней просьбой, чтобы он помог этому дому престарелых выжить, а сын у него работает в какой-то нефтяной компании. В общем, этот дом престарелых, ему дают финансирование и его не закрывают. Вот такое доброе дело делает этот старик Ырысбай перед тем, как уйти в другой мир. А к бабушке приезжает ее дочь. Все считали все время по ходу пьесы, говорили, что она то ли бомж, что ли где-то там далеко живет и забыла свою маму. Но оказалось, что она была очень больна, была лежачей больной и лечилась, где только не лечилась, и в том числе она поехала за границу и лечилась за границей, и бабушка посылала, она продала дом, и поэтому она находится здесь в доме престарелых. Она все время пыталась ей помочь своей дочери, которая там где-то за границей в это время лечилась. Ну и вот Ырысбай этот, оказывается, тоже сына попросил, и он тоже туда немного денег отправил. В результате та дочка встала на ноги, и она, пусть хоть на костылях, но приехала за своей собственной мамой. В этот момент я чуть не заплакал. И остались 2 деда вдвоем, и они говорят, что их держит надежда, и что они
ни в коем случае не унывают, а продолжают жить. Вот такая замечательная пьеса. Вот, собственно говоря, жду от вас ваши комментарии, ваше мнение, дорогие друзья. Спасибо. До новых встреч.